Alu mali, ostav tu loptu i mrš odatle. Što te si ja smaknem odavde? Mali, nemoj me pitat ništa i nemoj se pravit budala, nego ostav tu loptu i haj odatle. Kako volim kad me ova ovako djeca sluša i odi, a sad tam ne bijete onu loptu, a ovo je negdje kući. Tušu sa ovim autom. Viđa je finog prosora sa raspita. Viđa on s kim ima posla. Sad moram pjašt otavte, to on je tošao pa ću vidjeti da sam raspio šajk. Evo ga, znači sad sam se naigrao nogomet, ne trebam više dole stud, 5-6 dana da igram i odi sa kući. Znači kad on ga audija ne trebam jesta, ima da sve prže. Što je ovo neko razbio šofer šajb, što će sad? Fino smijeni ljudi govorili, moj si mali prav frajer sa tim autama, ja ko fu, vođe budem frajer, ali gdje sad ko će biti bjen, nije već 2 mjeseca izlaziti iz kuće nikako, i eto, džeš gore. Kako će bojbi navoditi?